juhul , kui te saate mitut erinevat artiklit toota sama struktuuri järgi , mis esiil sisestatud juba on , näiteks te ei jälgi materjale esiilis , vaid ainult operatsioone ning kõik tooted läbivad enam-vähem samad protsessid , siis on mõistlik teha üks struktuur ning kasutada seda kõikide artiklite puhul . vaatame siis sellist näidet . võtan siit ühe artikli lahti ning artiklikaardil all on väli olemas artikli struktuurid . siia siis saab sisestada mõne olemasoleva struktuuri . enne veel , kui ma selle sisestan , vaatame , mis juhtub siis , kui seda siin küljes ei ole . näiteks müügitellimusel panin selle sama artikli peale ning kui siin vajutada toimingud , siis selle peale öeldakse , et artiklil puudub tootmistellimuse koostamiseks struktuur . ehk siis tegu justkui on ostetava ja edasimüüdava tootega . vajutan okei . nüüd , kui ma panen siia külge struktuuri , paneme siis A01 , vaatame siit , noh , võtame selle , et selle järgi võib teha , salvestan ära selle ning nüüd vaatame müügitellimuse peale ja tahame nüüd tootmistellimust koostada , vajutan sama nuppu , siis selle peale juba tehakse meil tootmistellimus . ehk siis nüüd on link olemas , et tegu on toodetava artikliga